ja täna on liitumast veebikoolitussarjaga Digilõunad. Koolitus salvestatakse ning on hiljem siis kättesaadav Tallinna Haridusameti YouTube'i kanalit. Tänane teema on siis digiportfoolio, õnneliku õpetaja õpide. Koolituse läbiviijatakse on Kihnu laste õpetaja Hanna Lopato ja õpetaja haridustehnoloog Kristi Mägi. Hanna, olen Tallinna Kihnu lasteaias töötanud õpetajana 7 aastat. Ja mina olen Kristi ning olen töötanud Tallinna Kihnu lasteaias selle avamisest saati, ehk siis juba 10 aastat. Ja lisaks olen ma töötanud siin samas lasteaias haridustehnoloogina ja juba 3. aastat töötan siis. Et täna me räägime teile ühest väga ägedast ettevõtmisest Tallinna Kihnu lasteaias, nimelt digiportfooliost ning sellest, miks tegelikult kõik võiksid sellist ägedat asja omada. Et tegelikult me oleme juba ühe korra kõnelenud sellest, nimelt Tallinna Haridusameti korraldatud koolituskonverentsil muutusse palguse võimalusest. Ning kui teie seas on neid, kes on meid äkki varem juba kuulanud, vaadanud, et siis oleks tore teada, kas on kedagi, kellel samuti on juba digiportfoolio olemas või on seda alustanud, et selleks palume teile anda käega märku. Kata Meri. Et ei ole kedagi nii. Et nagu näha, siis ei olnud neid inimesi. Et aga üks ja et aga et selles suhtes ikkagi väed, aga et ütleme kohe alguses ära siis, et eks see tekitabki erinevaid emotsioone, kuid kirge tekitab see kindlasti iga ühes, sest eks ta üks selline enda sisse vaatamine, mõnele võib-olla enese upitamine, kuid samas kõige tehtud alletamine ole. Ja kui, mis kõige tähtsam, et see aitab kaasa eneseanalüüsi toetamisele õpetajakutse standardist lähtuvalt. Ja kui teil tekivad meie ettekande ajal küsimused, siis te saate samuti need siia chatti kirjutada ning lõpus me proovime siis neile küsimustele vastuse anda või siis ka lõpus on avatud mikrofoni voor, et saate otse küsida. Aga alustame siis algusest. Võib-olla küsime üle, kas ekraan on nähtav neile. Kas on nähtaval hetkel meie esitlus? Jaa. Väga hästi, aitäh. Et siis õpetaja digiportfoolio loomine sai alguse Tallinna Kihnu lasteaia 2020 kuni 2022 aasta arengukava loomisest. Selle üks personali juhtimise eesmärki toetav tegevus oli digiportfoolio loomine. Ja selle teoks saamisel aitas kaasa meie lasteaia direktori asetäit ja majandusalal Elina Pantsenia bakalaureuse töö teemal õpetaja professionaalse arengu toetamine läbi digitaalse portfoolio kasutamise Tallinna Kihnu lasteaia näitel. Et ja nüüd siis on meil ekraanil üks QR kood, et palume teil see endal sisse skännida, et soovime teada saada siis, et kui paljud teist üldse on kursis õpetajakutse standardiga ja seal olevate pädevustega. Natukene ootame, siis me saame kohe ka tulemusi vaadata. Nii ja väga suur rõõm kuulda tegelikult. Et tulemused on ka teil nüüd siis ees.
et suurem enamus on ikkagi teadlik nendest kompetentsidest, et see ei piruku lõik on palju väiksem, et see on tore tõdemus. Aga siis läheme edasi. Ja ning selleks, et üldse aru saada, siis mis asi see digiportfoolio on, kaasa Selina Vanchenia mind kui haridustehnoloogi ning üheskoos me läbisime Tallinna Ülikooli poolt korraldatud koolituse digitaalse portfoolio loomine Google Drive'i näitel. Edasi toimusid siis sisekoolitused lasteaias ja mida viis läbi Elina. Aga mina siis haridustehnoloogina läksin õpetajatele appi, kui nad hakkasid vaikselt ise oma digiportfooliot looma. Ja kõige tähtsam on ikkagi see ju tegelikult, et kuigi portfoolio on iga õpetaja oma nägu, siis tegelikult on hea mingis raamistikus püsida. Ja nii tegime ka meie siis oma lasteaias. Et kui mina alguses arvasin, et ma olen üsna hästi teadlik õpetaja tase 6 kompetentsidest, siis tegelikult ma avastasin, et mul nende sisu kohta täpsem ülevaade puudus. Et selle tõttu ma olen ka need kriteeriumid kõik endale iga valdkonna peal siis välja kirjutanud, et oleks need kogu aeg silme all ja oleks tegevuste mõjusust lihtsam analüüsida. Et siin siis minu portfoolio näitel ongi välja toodud need kutsetaotlemisel nõutavad kompetentsid, mis on siis õppi ja toetamine, õppi ja õpetamistegevuse kavandamine, õpetamine, refleksioon ja professionaalne enesarendamine, koostöö ja juhendamine, arendusloome ja teadustegevus ja siis veel valitavad kompetentsid on hariduslike erivajadustega õppija toetamine ning digipedagoogika rakendamine. Seeritud ja edasi. Nii, ja praegu te näete siis edasi siit. Et aga esimesed sammud siis meie õpiteel, et vaatamata sellele, et me kõik peaksime olema siis õpetaja kutse standardiga sina peal, ei pruugi see alati nii olla. Et endale küllatusena märkasime me nii ise kui teised õpetajad meil majas, et me saame erinevalt aru, või üldse puudub arusam õpetaja kompetentsidest. Ja siis minule näiteks kui õpetajale võis ju tunduda, et üks pilt räägib rohkem kui 1000 sõna, aga tegelikkus on ju see, et teised minu sisse ei näe, mis ma mõne võib-olla asjaga tahan öelda ja siin mängib siis väga suurt rolli see, et ma suudaksin seda neid erinevaid jäädvustusi võib-olla ka kuidagi analüüsida, et see paremini siis teisteni jõuaks. Et mulle väga meeldib teha asju ja mulle meeldib nendest nagu pilte panna, aga võt, tänu ka sellele kutsestandardile sain ma aru seda, et ma just nimelt peaksin seda analüüsima, miks need tegevused võib-olla olid minu jaoks õiged. Ja siin on siis teile nähtavad mõned mõtted meie maja õpetajate poolt, et Elina Pantsenia töö üheks osaks oligi õpetajate intervjueerimine, kus siis õpetajad said avaldada oma arvamust ja selle loomisest. Ja üheks hetkeks võttis minul küll muidu nii loogiline tegutsemine, ja koolitustel käimine kirja panduna tegelikult maapinna jalgelt, sellepärast, et
koolitustel osaletud tundide arv oli tegelikult jahmatav, et viimase 5 aasta jooksul on mul siis ligikaudu 400 tundi läbitud koolitusi ja selle sisse mahtus veel 120 tundi siis magistriõppe siis kursust. Et muidu nagu tundus küll, et täiendan ennast kogu aeg, aga ei osanud analüüsida, et missugust ressurssi ma tegelikult juba endast olin ära andnud. Et samas mulle meeldibki tegutseda ja saada uusi teadmisi ja käia koolitustel. Samuti olen ma nagu mõistmisel, et ükski koolitus mööda külgi maha ei jookse, kuid kirja panduna ehk ma suudan paremini aduda. Ja võib-olla nii mõnelegi siis toredale pakkumisel ka edaspidi ei öelda. Kuigi Kristit teades, siis seda ei kuule vist tema suust mitte kunagi, et kõik pakkumised võetakse hurraaga vastu. Aga sukeldume nüüd natuke veidi sügavamale portfooliosse ja uurime, mida näiteks võib kajastada arendusloome ja teadustegevuste rubriigis. Kuna mina oma loomuselt olen pigem selline kunsti ja loomingu inimene, siis olen oma töös ka saanud võimalusi palju erinevate illustratsioonidega tegeleda, et siis see on näiteks hea koht, kuhu kõik selline loominguline töö siis koondada. Et siin kohe tulevad ka mõned näited, mis ma olen enda portfoolios välja toonud. Et muidu aastate jooksul teed igasuguseid kujundusi ja mingeid loomingulisi projekte, aga siis tegelikult need lähevad ühel hetkel meelest ära, et siis on hea, kui on ka 5 aasta tagused tegemised näiteks välja otsida ühest kohast. Ja kui mina võtan näiteks lasteaia kodulehele artiklite kirjutamist oma töö loomuliku osana, siis tegelikult, kui ma kõik pea 7 aasta jooksul kirjutatud artiklid üles otsisin, siis ma tegelikult sain aru, kui suur töö on ära tehtud ja mis kõik oleks võib-olla kajastamata jäänud, kui ei oleks neid artikleid kirjutatud. Et selles mõttes väike õlale patsutus endale ka vahel on vajalik. Me võime vaadata, et siis seal portfoolios on hea näidata ka kohe, kuidas kõik lingid avanevad, siis viivad kuskile uude keskkonda. Et sellisel kujul on siis meil näiteks iga suurema asja kohta on artikkel väljas. Ja loomulikult üks võib-olla selline portfoolio eelis, et on ju tegelikult päris suur vahe, et kas sa võtad portfooliost lingi või siis see niimoodi tähtaaval sisse trükkida, et mida sa konkreetselt otsid. Et tunduvalt lihtsam on ju, et sa klikid ja jõuad kuskile välja, kui see, et sa hakkad kirjutama lihtsalt yqutube.com/ ja nii edasi. Et selles mõttes selle digiportfoolio eelis ikkagi on see, et kõik on nagu lihtsamaks tehtud ja loomulikult seda kõik on toetanud ju meie selline ühiskonna areng koos digitehnoloogiliste võimalustega. Ja muidugi on see hea ka see tõttu, et kui muidu sõna portfoolio tekitab äkki sellise kujutluspildi, no sina kui kunstinimene ka, et inimese suure mapiga, kes või kaustaga, et kes siis tahab kõike oma tehtud näidata, et siis tegelikult nüüd saan ma ju põhimõtteliselt oma loodud asju esitleda ühe lingi jagamise või siis kliki kaudu. Et siin siis samamoodi, et tegelikult kõik juba loodud asjad ja videod saab väga hõlpsalt siis avada ja vaadata ja kellelegi ka kindlasti tutvustada.
Ma peal küsime üle, kas te näete kõiki viiteid meie portfooliosse või näete ainult esitlust? Näeme. Näete, hästi, aitäh. Jah. Aga siis on. Kui mulle näiteks meeldib väga raamatuid lugeda, siis mõtlesin, et on hea koht ka näiteks tööd, lasteaiatööd toetava loetud kirjanduse portfooliosse kanda, et see siis on paigutatud mul näiteks valdkonna õppija toetamine alla, et näiteks kui on olnud erivajadustega lapsi, siis vastav kirjandus on selle kasuks olnud ja teised siis sellised erialased raamatud ka. Ja kui mõne näite puhul ongi mul näiteks raske otsustada, et millisesse valdkonda see paigutada, siis tegelikult see ongi just hea, sest kui see sobib erinevatesse valdkondadesse, siis see näitabki selle tegevuse mittekülksust ja mõjukust. Et saame näiteks avada edasi valdkonna koostöö ja juhendamine, kus siis on, et käisime töölähetusel Tenerifel ja siis püüdsin enda jaoks seda analüüsida, et tundus lihtsalt tore ja fun tööreis, aga tegelikult kõiki neid kompetentse lugedes, siis ma sain aru, et ta toetas nagu üsna mitme valdkonna arengut, et jällegi, miks see kutsestandard on hea alus enda tegevuse analüüsimiseks. Ja õpetajad siis on andnud intervjuudes portfooliost erinevaid vaatenurki ja kuigi võib-olla ma ise seda välja ei toonud, et Elina Pantsenia lihtsalt intervjueeris oma lõputöö raames siis ka meid, kes me neid portfoolioid tegime, et siis kuigi ma võib-olla ise seda ei ütelda, aga siis ma olen ikkagi väga nõus selle lausega, et oma portfoolios ma olen sama loov ja vaba nagu lapsed rühmas. Et minu valik, milliseid pilte ma panen, millise keskkonna loon, millist värvi valin. Et jällegi mulle meeldib, mis ma teen ja kuigi mulle on öeldud nende piltide kohta võib-olla, et ma oleksin võinud ikkagi lasteaias väiksena käia, siis te ju kõik saate aru, et lasteaias töötamine peabki fun ja põnev olema. Ja miks mitte siis, et kui mul on võimalus kuidagi võib-olla kedagi selle võrra ka julgemaks muuta, et see on ju lasteaed. Ja sa saad siin olla tegelikult, võib-olla see inimene, kes sa tavaelus olla ei saa, siis kõige tähtsam on ju see, et ikkagi, et lapsed saaksid neid erinevaid edu elamusi. Ja ma praegu mõtlen, et sellist portfooliot tavades ja selliseid pilte esimesena nähes ütleb õpetaja kohta nii mõndagi. Ja eks siis igaüks otsustab, kas positiivselt või negatiivses mõttes. Ja kuigi digiportfoolio ka alustades oli loomulikult neid, kes võtsid siis suure väljakutse rõõmuga vastu, ehk siis meie näiteks, aga ka neid, kellel kõik uus võtab pisut kauem aega kohanemiseks, harjumiseks. Et siis meile see väljakutse meeldis. Ja samas haridustehnoloogina saan öelda, et õpetajatel tegelikult oli seda tuge ja julgustust alguses vaja, sest me kõik oleme tegelikult väga erinevad ja kui Hanna siin sai suurel hulgal välja tuua erinevaid siis artikleid, mis ta on lasteaia kodulehele kirjutanud ja erinevaid ettevõtmisi, mille eestvedajad on olnud, siis oma tegevuste välja toomine tegelikult
mille osaline algataja või korraldaja ollakse, on mõne inimese puhul minimalistlik. Ja tegelikult see on okei, sellepärast, et kui ta oskab seda analüüsida, miks see niimoodi on. Et see ongi tegelikult selle kõige mõte. Et kõik me ei peagi olema sellised, kes võib-olla panevad erinevad kostüümid selga, värvivad oma näod ära, teevad igasuguseid muid imeasju. Kõigil ei ole kunsti kätt. Et selles mõttes, et see digiportfoolio annabki sulle näidata sind sellest küljest, milles just täpselt sina tunned, et sa hea oled. Ja eks me ikka proovime järjest seda täiendada, sest meil igatahes iga kuu tuleb midagi põnevat juurde, mida saaks digiportfoolios kajastada, kas või näiteks see tänane esinemine siin teie ees, et juba peab mõtlema, et kuidas me seda enda portfoolios saame. Mistuguse kompetentsiaal ja, siis. Just. Aga nüüd vaatame ühte videoklippi sellest, mida siis arvavad meie õpetajad digiportfooliost. Nii, nüüd. Ehk tuleb. Proovin. Tegin täna lastele nii ägeda uue tegevuse. Ma panen selle kohe enda digiportfooliosse, et 5 aasta pärast ka oleks hea meenutada. Mulle meeldis, et kuna olen noor õpetaja, oli mul ikkagi väga palju, mida portfooliosse lisada. Lisaks oli tore, et portfoolio oli üles ehitatud õpetaja kutsestandardist lähtuvalt. Ning et sain seda alustada oma õpetajate alguses. Ja kuna selle lühikese aja jooksul on juhtunud väga palju, siis on tore neid mälestusi talletada ning mingi aja möödudes neid jälle meelde tuletada. Uue õpetajana oli mul väga hea võtta aluseks ka õpetajakutse standard ning sellele tuginedes sain hakata koheselt ka looma oma digiportfooliot, et koheselt kõike tehtud talletada. Sinna sain ka näiteks panna kohe kirja kõik koolitused, mis ma olen läbinud. Sain koondada kõik oma tegevused ühte kohta, neid koheselt selekteerides. Ja digitaalses keskkonnas oma portfoolio loomine alles värske õpetajana oli väga innovaatiline, et see aitas vähendada seda kaootilisust, et kuidas ja mida ma teen ja kas ma olen ikka õigel teel. Et ma sain koheselt kirja panna kõik oma tehtud tegevused ning see andis mulle märku ka sellest, et kui kaugele ma olen jõudnud õpetajana ning mida mul on veel vaja teha. Digiportfoolio eeliseks on see, et sa saad seda alati muuta, ükskõik kus sa oled. Sul on vaja ainult väikest telefoni ja internetiühendust. Ja lisaks on see tavaportfooliole palju keskkonnasõbralikum. Näiteks minul aitab digiportfoolio pidev täiendamine hoida värskena enda digipädevust. Olin endale just õppetegevuseks kostüümi, sest nagu lastele, nii meeldib ka mulle olla loo ja mitmekülgne. Ning seda mitte ainult tööl lasteaias, vaid ka oma digiportfoolios. Portfoolio oli minu jaoks ühe tähedusega. See oli kunstnike raamat, aga selgus, et õpetajad võivad ka sellest palju kasu saada. Mina isiklikult sain eputada oma koolis õpitute teadmistega, tegin mitu filmi, mitu multifilmi isegi. Kutsestandard oli ka võib-olla kauge enne, aga nüüd, kus portfoolios on see kuidagi väga selgelt seotud minu tegevustega, palju selgemaks sai. Ja mina usun, et lapsed ka võitsid.
Digitaalse portfoolio koostamisel tekisid muutused õpetajate teadmistes, oskustes, arusaamades ning refleksiooniprotsessis. Siin kohal võib öelda, et lisaks õppiprotsessi analüüsimisele ja probleemi määratlemisele andis see võimaluse enda kompetentside ja professionaalse arengukava koostamiseks ja õppimisvajaduste määratlemiseks ning digikeskkondade kasutamiseks. Digitaalne portfoolio suunab oma tegevusi põhjalikumalt analüüsima, mis omakorda loob enesekindlust, turvatunnet ja järjepidevust. Et selline siis oli meie oma maja õpetajate ülevaade ja lõpus siis rääkis ka Elina Panšenia, kes siis selle suure töö ette võttis ja meie majja selle digiportfoolio selles mõttes nagu päriselt, et tänud alla hakkasime päriselt rakendama, et arenguga vast oli kirjas, aga tänu tema lõputööle hakkasime me ka sellega päriselt tegelema. Aga enne digiportfoolio loomis siis. Et kui praegu saite ülevaate meie digiportfooliost meie tegemiste kaudu, siis anname ise ka teile ikkagi väikesed näpunäited, kuidas sellega alustada ja kõigepealt vaatame üle õpetaja kutse standardi. Et meie siis lähtusime õpetajakutse standard tase 6, kus siis ongi toodud ära siis kompetentsid, kohustuslikud kompetentsid, mis enne Hanna ka välja tõi ja samamoodi siis valitavad kompetentsid, et mis samuti on meil portfoolios toodud. Ja et siin on iga kohustusliku ja valitava kompetentsi all on ka tegevusnäitajad, mis siis on väga oluline kirjeldus selle kohta, mida see hõlmab ja selle abil on lihtsam enda tegevust siis analüüsida. Et kõikidele on toodud, et ja võib-olla kuidagi endale selgemaks teha, et üks asi on see, et see märksõna õppija toetamine võib tunduda, kuidagi võib anda ühe sellise mõtte, mis see on ja samas kui minna siis sinna tegevusnäitajate juurde ja süüvida, siis see võib natukene võib-olla midagi veel mingid nagu teadmisi juurde tuua, et tõesti, et mõtletagi, et oi, et mul ongi sellised asjad olemas ja et ma võiksingi need lisada enda portfooliosse. Ja näiteks valdkond õpetamine, mis tundub nii ilmselge asi, et see ongi see sinu töö, et mida veel, aga siis tegevusnäitajad tegelikult annavad ette täpsed suunised, et mis peab selle õpetamise alla kuuluma siis. Et see on väga hea materjal, millega kindlasti soovitame kõigil enne digiportfoolio loomist tutvuda. Et ja siis, kuidas alustada digiportfoolio loomist? Kõigepealt võib-olla küsiks, et kas keegi on varasemalt Google Sites keskkonda kasutanud mõne muu lehekülje loomiseks näiteks. Võite jällegi käega anda märku korra. Vaatame, kellele on Google Sites tuttav. Ja. Mõned üksikud, siis tasub ikka ülevaade teile teha sellest. Et meie siis oma lasteaias kasutasimegi Google Sitesi, kuna see tundus selles mõttes kõige lihtsam, sest tänapäeval ikkagi enamustel on Google kontoga Gmail ja tänu sellele juba ongi väga lihtne edasi minna. Ja tulebki siis kõigepealt minna lehele sites.google.com, kus siis saabki alustada kohe uue faili
loomisega. Siis te saate ise panna kohe enda portfooliole pealkirja. Seda saab hiljem muuta, see ei ole kivisse raiutud, et kõiki teksti osasid saab alati muuta ja vajadusel kohendada. Et see siis tuleb sisestus valdkonna alt. Ja samamoodi, et kus siin see on see pealkirjata sait, et siis samamoodi, et meie majas oleme kõik õpetajad siis seda pannud, et enda perekonna nimi ja siis juurde digiportfoolio. Et nii on kõige lihtsam võibolla vaadata, sest meie oma portfooliot jagame ka meie oma lasteaia juhtkonnaga ja siis on ka neil ülevaade olemas, sest tegelikult kui sa korra oled Drive'is selle portfoolio nagu avanud, siis need kõik portfooliod, kes on sinuga jaganud, saad sa enda Drive'is edaspidi avada, et ei pea sinna sites.google.com'ile tegelikult isegi minema lehele. Ja siin ongi siis näha, et perekonna nimi, portfoolio ja siis pealkiri võib ka olla samamoodi, et võib olla sinu nimi, sinu digiportfoolio, et see on kuidas iga üks ise tunneb, et mis see on või siis, et näiteks, et meil on lihtsalt meie lasteaias kokkulepe, et sinna ikkagi tuleb see digiportfoolio ka pealkirja. On kujunenud, tähendab niimoodi. Ja kuidas siis lisada kõiki neid vahelehti, nagu näiteks meil olid siis need kutsestandardid, et siis on leheküljed, lehekülje all on siis uus leht ja sealt saab lisada siis kõiki neid vahepealkirju, mis siis avanevad eraldi kategooriatena. Et näiteks siin on siis toodud, et kõik järjest ja neid saab ka omakorda, kui see järjekord võibolla alguses koha ei ole nii, et õppija toetamine, õppija õpetamistegevus ja nii edasi, et siis kõiki neid saab nagu muuta neid järjekordasid, nagu tõsta, nagu, mis on nagu tähtsam, mis mitte. Ja järjekord samamoodi või see sisukord saab siis olla, kas ta on üleval reaal nagu jookseb või ta jookseb siis vasakul servas, et meil Hannaga oligi niimoodi, et ühel jooksis üleval reaal teisel vasakul servas, et see ongi täpselt see, et kuidas sinul endale tundub, et on nagu käepärane. Just. Ja saab ka igale pealkirjale veel omakorda neid alakategooriaid, et kellel on tõesti soov neid täiesti eraldi lahtrisse panna, siis ka see on võimalik. Just. Ja samamoodi võib panna, saab suunata ära, et kui sa leiad, et õpetamise all sul, nagu Hanna tõi näite selle projekti kohta, et sul üks sama teema nagu haakub erinevate nende kompetentsidega, et siis samamoodi tegelikult, et sa võid tuua seda iga alla ja siis nagu viidata siis kuskile, nagu, kus on nagu konkreetselt kogu tekstkirjas. Ja siin siis sisestus samamoodi, et te saate siis kujundada ise oma selle lehekülje, missugune on, kas te tahate rohkem panna pilt, rohkem teksti, et on võimalus manustada faile, et see on kõik täpselt, et missugusena teie tunnete, et teie portfoolio peab välja nägema. Ja iga pildiga saab siduda ka teksti osa nii pikalt, kui see soovite, et saab panna nagu ühe teksti kogu pildi materjali kohta või siis iga pildi alla saab kohe panna, et seda kõike saab seal vormistada. Ja viimane samm siis avalda. Et kui see kõik eelnev on siis tehtud ja te tunnete, et võt see juba on selline, et ta ei pea valmis olema, ega meil ka ei ole valmis. Meil ei saagi see kunagi valmis, sest sinna ikka tuleb midagi meelde ja tuleb isegi asju meelde, mis võib olla praegu meelest läinud, aga mida ma äkki 8 aastat tagasi tegin ja nüüd tuleb meelde, et see oli tõesti äge asja, et ma lisan veel portfooliosse. Seda saab siis sinna algusesse lisada, et ta ei jää sinna lõppu, et kõik see on muudetav. Just, et kui te näete, et mul praegu on sellisel kujul, et ma juba võiksin näidata kellelegi, et siis on siin see tore avalda nupp
Et kui te tahate näiteks avaldada seda ainult enda lasteaia juhtkonnale võib-olla, siis te saadategi selle linkina või kutsute vaatama seda siis lehekülge, aga on ka avaldamise seade, et keela avalikel otsingumootoritel minu saidi kuvamine. See tähendab siis seda, et kui keegi näiteks Google'isse teie nime sisse lööb, et siis see portfoolio ei tule talle avalikuna ette. Just. Et ja tuleviku nägemus siis, et meil juba tegelikult see portfoolio on väga olulisel kohal lasteaias, sellepärast, et kui 2022-2023 õppeaasta oli siis kuni siis noh, nagu me räägime, et nii kaua kui tegevus jätkub, on see õpetajate digiportfoolio loomine ja järjepidev täiendamine kogu aeg, et igale uuele õpetajale samamoodi, kes tuleb, me tutvustame seda, et siis nüüd 2024 aasta kevad on see, kus õpetajate arenguvestlused toimuvadki siis digiportfoolio põhjal, et see on nagu arenguvestluste aluseks. Ja edas pidi siis, et hetkel samamoodi soovime me oma õpetaja assistentidele digiportfoolio tutvustama, et nad saaksid alustada selle loomisega. Tähendab, tutvustanud me juba oleme ja nad vaikselt juba loovad, aga 2024-2025 õppeaasta lõpus siis toimub ka siis õpetaja abidele see digiportfoolio loomine ja kuna me praegu ei tea, mis suunas see läheb, et võib-olla tulevikus on kõik abiõpetajad või et noh, et praegu on assistendid, õpetaja abid, et siis ikkagi kõikidel nagu ühtemoodi vähemalt meil Tallinna Kihnulastaias saab see digiportfoolio olema nagu selline üks osa meist. Mm-hmm. Ja noh, kindlasti meil on ka väga palju veel arenemisruumi selle loomisel, et just see eneseanalüüsi osa seal juures, et rohkem ikka oleks iga pildi taga see analüüs, aga ma usun, et väga olulised ja suured sammud on astutud. Ja. Aga kas teil on vahepeal tekkinud meile küsimusid? Vaatame ka chatis. Ei. Tere, niisugune küsimus, et mille järgi need õpetaja abid ja assistendid teevad selle, ka nemad ei tee õpetaja tase 6 järgi seda? Ei, kindlasti mitte. Nendel on siis aluseks ka nende siis ametijuhend. Et ametijuhendist tulenevad siis kuidas need on siis, mitte soovitused, aga tööülesanded, just. Ja samamoodi tegelikult on eraldi olemas kutsestandardid, mitte ainult õpetajatele, on olemas eraldi lapsehoidjate kutsestandard ja on olemas erinevaid neid, et selle küsimuse poole peaks pöörduma meie juhtkonna poole, et meie toetame neid nagu selle loomisel nagu visuaalses mõttes ja siis tehnoloogilises mõttes, aga mille alusel täpselt teevad, et seda tuleb küsida meie juhtkonna käest. Ja noh, mingid asjad, mis ei kuulu võib-olla otseselt sinna ametijuhendisse, aga kui õpetaja abi näiteks tunneb, et ta on ise mingis projektis väga palju panustanud ja väga palju nagu enda kätt külge pannud mingile asja valmimisele, et siis seda kõike saab ka kajastada seal. Et tegelikult meil õpetaja abid ka on väga nutikad ja kasutavad tehnoloogiat ja kõik, et selles mõttes nii mõnigi kompetents, mis on õpetajatel välja toodud, ütleksin ma, et meie maja nii assistentidel kui abidel nii mõnigi saaks juba täita ka neid, aga selles suhtes neil tuleb jah erinev ikkagi õpetaja sellest kutsestandardist. Ja võib mainida ka seda, et meie lasteaias on töörühmad, kuhu kuuluvad nii õpetajad, assistendid kui õpetaja abid, et ka see töörühma töö panustamine võib leida seal kajastust siis.
on veel küsimusi? Siis võib-olla ise hoopis küsiksime teie käest, et nüüd on tõesti selline võib-olla avatud mikrofoni voor. Et mis te ise tunnete, et kas see tundub teile asi, mida võiks katsetada või on see liiga keeruline? Ja millised on takistused, kui te tunnete, et see on liiga, et ei soovi sellega tegeleda? Et võite julgelt enda arvamust nüüd avaldada. Tere! Küsin sellist asja, et näiteks kui kõik õpetajad ja need kaasa ei tule, see kohustuslik ei ole, et lihtsalt ma teen selle ettepaneku ja tutvustan neile seda asja või kuidas sellega on. Et ikkagi juhtkonna poolt oleks see juhtimine, eks? Mitte nagu minu poolt. Aitäh! Aitäh! No meil kuidagi... Selles suhtes läks nagu hästi, et kuna see oli meie laste ja arengukavasse kirjutatud ja kuna siis meie direktori asetäitja majanduse alal otsustas oma siis selle bakalaureuse töö sellel teemal kirjutada, siis tegelikult oli meil nagu selles mõttes tõesti lihtsam, et meil nagu oli teadmine, et jah, me teeme. Et meil nagu ei olnud seda, et aga ei tee või ei kuidagi... See on ka see meie inimtüüp, et me väga ei ütle nendele uutele asjadele, aga nagu oli ka mainitud esitluses, et siis on ikka neid, kes ei taha sellega kohe kaasa tulla ja võibolla ongi esimene aasta niimoodi kõrvalt vaataja rollis, aga... Ja teine asja on see, et ikkagi kui ta nagu on juhtkonna poolt määratud, et ta on arenguvestluse aluseks, siis ma kas või ju mingi alguses teen ja ma midagi juba hakkan looma ja selles mõttes, no meil võibolla oli see lõpuks ta nagu tekitas juba sõltus, et ma tahangi kirjutada, teha, luua. Aga jah, juhtkonna poolt nagu tuli meil see või noh, tähendab arengu kavasse jalguse, aga et sealt me nagu liikusime edasi ja üldjuhul me proovime viia täide neid asju, mis meil on laste ja arengu kavasse sisse toodud. Selge, aitäh! Et ma ise tooksin selle välja, et tõesti, et kui me alustasime portfoolio loomist, siis tegelikult oli väga raske otsida välja kõiki neid videosid, loodud materjale, kirjutatud näidendeid, sest kui ma olen uus sellel alal või noh, ütleme 10 aastat tagasi ma alustasin üldse, et siis sa kuidagi teed ja mina kui selline õpetaja, kes ei talleta, pigem ma tahan kogu aeg lastele midagi uut teha, et siis nüüd on võibolla mingi aeg selline kätte jõudnud, et aga mõni vana asi oli ka äge. Ja et miks ma nagu selles suhtes tegelikult, noh, mitte ei raiska ressurssi, aga et ma võiksin ju taas kasutada, sest lapsed muutuvad ju iga 5 aasta tagant lasteaias ja tegelikult see on nagu, noh, taas leitud nagu selline vana hea asi. Ja selles mõttes mulle portfoolio väga meeldib. Aga äkki kellelgi veel on küsimusi. Mina korra küsiks, et ma nägin, et teil olid ka portfoolios laste pildid, et kas vanemad on teadlikud, et te kasutate neid pilte, et kuidas need kokkulepped on? Ja meil on tegelikult ka lisaks sellele on eelnevalt meil üldse vanemate nõusolek, kas me võime neid lapsi pildistada ja lapsevanemaid on ka teavitatud, et need lapsed on portfoolius. Ja on vanemaid näiteks, kes lubavad pildistada ja kajastada kuskil mujal kui näiteks Facebookis. Et ka on neid, kes ei taha lihtsalt sotsiaalmeedia seda kajastust, aga muidu mingi muu eesmärgiga on lubatud pildistada, et meil portfoolios on ikkagi kokkulepet tehtud. Aitäh!
et siin chatis on ka küsimus, et see portfoolio jagamine, aga ma arvan, et siis pigem vist te ei jaga neid. Portfooliot me teiega tegelikult, kuna see portfoolio on meil kohe länsi chati, kuna tuleb, ütleme siis, teile jagatakse meie seda kanva esitlust ka, siis tegelikult kanva esitlusel kohe on nagu see nupuke olemas, et te saate edasi meie portfooliosse. Et on olemas, et me saame vaadata veel mingid asjad üle, siis mis võibolla siin on tekkinud küsimus seoses nende laste asjadega, aga et selles mõttes, et praegusel juhul nagu on need esitatud ka, noh, need uudised, need pildid, mis on üles pandud, on ka pandud üles juba eelnevalt meie laste ja kodulehele ja ka või Facebooki, et ta on juba kuskil avalikus kohas üleval, mis tähendab, et me oleme eelnevalt juba lapse vanemalt siis saanud selle loaga. Nii, vaatan veel küsimus. Nii, vaatan kohe veel, kas on teie portfoolio. Ja avalikult on võimalik lugeda siis läbi selle kanva linki, mis teile saadetakse ka. Ja nii, just. Väga tore, just. Nii. See on ka hea küsimus. Ja. Et mis ajal sellega tegeleda siis, et ütleme nii, et kes teeb, see jõuab. Et selles mõttes, ja, et see on kindlasti ka see koht, kus on, et oma rühma meeskonnas peaksid olema nagu asjad paigas, et me lepime kokku, kellel nagu mis aeg on nagu, et see tööajas saaks toimuda, et siis me nagu vähemalt mina saan oma rühma meeskonna kohta öelda küll, et me saame nagu jagada neid rolle, et millal ma seda kirjutada saan. Et ja õpetajatel on kattuv tööaeg, just näed, see järgmine vastus oligi võtka, et õpetajatel on kattuv tööaeg, mis võimaldab digiportfooliaga oma tööajal tegeleda. On veel mingid käed püsti, kas nad on eelmisest küsimusest või soovite midagi küsida? Need on eelmisest, jah. Hästi. Aga siis... Meil on mõned minutid, kas te soovite veel võibolla meie portfooliotes mingite valdkondadega lähemalt tutvuda või saada ülevaadet veel selle Drive'i saitsi loomise kohta? Et kui ei ole küsimusi, siis meie lasteajal on selline moto, et kes pusib, see saab. Ja meie pusime ja saame ja me loodame, et see andis väikese tõuke ka teile, et neid digiportfoolioid hakkaks rohkem olema. Sest meid väga huvitab nagu ka üksteise portfoolioga tutvuda, vaadata ja kus juures see panebki mõtlema, et oi, aga Hanna pani need asjad enda portfoolios, aga mul on ka neid asju, et see nagu kuidagi avardab veel seda silmaringi ja paneb nagu mõtlema, et võt, mul on need asjad veel lisamatagi. Just. Ja nagu meie lasteaias on mentorluse süsteem, et siis tegelikult ka need uued töötajad tihti peale ei taipa üldse, mida panna kuskile valdkonda, et siis ka see portfoolio on hea nagu näidata, et nad üldse saaksid aru, millega me siin lasteaias tegeleme ja millisesse valdkonda siis töö läheb. Aga siis meie poolt on kõik. Täname kaasa mõtlemast. Aitäh! Ja kui aitäh. On veel küsimusi, siis meie kontakt on ka siin olemas, et siis saate hiljem ka need slaidid endale ja saate meile soovi korral veel midagi kirjutada.